Hello, mga kasangkayan, mga kabugtoan, maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. May-ada panahon han akon kinabuhi nga pirmi ako gindududahan han akon kalugaringon. Ginbubutangan ko hin damo nga pakiana han akon kahimtang. Karapat-dapat ba ako hini? May-ada ba ako kapasidad? May lugar ba ako dinhi ha kalibutan? Usahay, samtang nagtatan-aw ako ha social media han iba nga mga tawo, makusog hira, maalam, may-ada maupay nga trabaho or negosyo. Nagsusubad ako han akon hunahuna. Kay ano nga diri ako sugad ha ira? Naghunahuna ako han hadto nga an kumpiyansa in ginpapamana. Ngan sugad ba ini hin pili ka nga mga tawo nga may-ada ito, ako waray. Pero nahibaro ako hin dako nga leksyon. An kumpiyansa diri ginpapamana, gintitikangan, ginbubuhat, ngan ginpapadayon. Ngan kada adlaw, ginbubuhat ko ini pinaagi hin gutiay nga pitad ngan simple nga mga kadaugan. Una, karawta imo kalugaringon. Usa ka adlaw, samtang nakita ako ha salamin, nakita ko liwat an akon mga kulang, mga lacking, akon mga imperfection, an kulang ha lawas, an mga butang nga diri ko karuyag. Pero ginhihingyap ko nga usbon an akon mga paglantaw ha kinabuhi. Ginsiring ko an akon kalugaringon, "Roban, diri ka perpekto, pero ikaw ini, ngan ikaw la an may-ada hini nga istorya ha kinabuhi." Hini nga higayon, ginkarawat ko an akon mga sayop, mga kapakyasan, pati an akon pagkadiri perpekto, kabahin la han akon pagkatawo. An pagkarawat ha kalugaringon, amo an una nga pitad han pagkahibaro han tinuod nga kumpiyansa. Ikaduha, bag-ohon an pinaagi hin pagsiring ha kalugaringon. Hain man kita lumingi, may-ada pirmi tingog han aton ulo, the voice within our head. Didto ha eskwelahan, usa ako han mga estudyante nga diri mapansin. Pirmi kulang an grado. Sometimes bagsak gani. Pirmi nahuhuli ha performance. Ginsisiring ko an akon kalugaringon, "Diri ko na ini kaya." Pero may usa nga maestra nga nagsiring ha akon, "Bisan gutiay, basta may pitad ka, mag-uuswag ka la gihapon." Tikang hadto, ginpaningkamutan ko na liwanan an akon mga panmurubuot. Imbes nga baka mapalpak na liwat ako, ginliwanan ko, bangin may-ada ini leksyon nga mababaroan ko. Ikatulo, buhata bisan kon may kahadlok ka. Nag-attender ako hin usa ka workshop ha syudad han Cebu. Bug-os nga adlaw han public speaking, grabe an akon kahadlok. Ginpapanughaw an akon lawas, ginpamamalhas ako, nangurog an akon mga kamot. Pero waray ako umatras. Gin-share ko an akon testimonya nga nagsiring ako, "Ako ini, waray mahitatabo kon diri ako magtikang." Pagkatapos han akon presentasyon, waray man ako hingyap nga perpekto, pero proud ako kay gin-atubang ko an akon mga kahadlok. Usahay an malig-on nga kumpiyansa diri nangangahulugan nga waray kahadlok, kundi ginbubuhat mo bisan may kahadlok. Ikaupat, iselebrar an mga gutiay nga mga kadaugan. May adlaw nga simple la, nag-prepare ako han akon breakfast, naka-edit ako hin video, nga nakasurat ako hin usa ka caption, ngan damo an nag-like. Gutiay la hiya nga mga butang, pero para ha akon, para ha iba, dako na ini nga kadaugan. Ginselebrar ko ito paagi hin simple nga prayer. "Salamat, Lord, kay bisan waray ko matapos an tanan, may nahuman gihapon ako." Pagpasalamat bisan la gutiay nga kadaugan, nagtutukod hin haligi hin kumpiyansa para ha imo kalugaringon. Ikalima, palibuti an imo kalugaringon hin suporta. May mga higayon nga diri ko kaya buhaton an akon mga trabaho. Ginki-question ko na liwat ini an akon abilidad. Pero may-ada usa nga sangkay nga nagsiring ha akon, "Roban, damo pa it im mahihimo. Ayaw pagsayangi an imo journey." Akon realization, importante gud an aton palibot. Kon may mga tawo ha imo kinabuhi nga nagdadasig ha imo, kapamilya, sangkay, mentor, mas magaan an pagpursige. Ngan kon waray pa hira, pwede ikaw an magin una nga source hin suporta han imong kalugaringon. Ikaunom, hinumdomi an mga tinuod nga kumpiyansa tikang ha sulod. Damo akon mga nakaupod, mga mag-upay, mga eksperyensyado, mga articulate. Pero may mga panahon ako nga ginkakaptan hin inspirasyon kay nakita nira nga authentic ako, tinuod ako. Akon ginhunahuna, diri an itsura, diri an status, kundi an pag-intindi han imo kalugaringon, an tinuod nga basihan han kumpiyansa. An imo story, an imo struggle, an imo pagtindog, amo ini an kalig-on. Kon matapod ka imo kalugaringon, bisan diri ka sigurado han ngatanan, an kalibutan, mababatian ka. Padayon la, sangkay, ikaw nga nag-view hini, karuyag ko ipahanumdom ha imo, may-ada ka kapasidad, may-ada ka kahimyang, may-ada ka lugar dinhi ha kalibutan. Bisan kon usahay diri mo pa mababatian an imo kalugaringon nga kusog, may choice ka pa para ipadayon. Magpili an imo mga pitad ha kinabuhi. Mga kasangkayan, kabugtoan, an kumpiyansa diri nahahanap ha gawas, ha itsura, diri ha titulo, diri ha opinyon han iba nga tawo. Bisan kon gutiay pa an imo pitad yana, basta padayon, mag-uuswag ka la gihapon. Bisan kon may sayop ka kakulop, basta karuyag mo magtadong, may paglaom ka. An imo kapasidad diri ginsusukol han kadako han imo kadaugan, kundi an kalig-on nimo nga bumangon ka kada kaperdihan ha kinabuhi. Ayaw paghulat nga may umabot nga tawo nga magsiring ha imo, "Kaya mo ito." Ikaw mismo an may kinahanglan magsiring ha imo kalugaringon, "Kaya ko, karuyag ko, magpadayon ako." Maupay man an adlaw o diri, kada pitad an imo ginkukuha tikang han kahadlok, tikang han pagduhaduha, usa ito nga panalipod han imo kaluyahan, usa nga pahayag han imo kalig-unan. Nahimumutang man kita hini nga kapakyasan, kasakit ngan mga tinikangan nga diri kita andam. Pero kon pipiriton naton nga bumangon, magtikang utro, ngan karawaton an aton kalugaringon, bisan may sayop, adto an tinuod nga kusog. Kay an kumpiyansa diri nangangahulugan nga waray ka kahadlok, kundi nangangahulugan nga handa ka magpadayon. Napapanahon na nga batunon mo an tinuod nga bersyon han imo kalugaringon. Diri it imo mga sayop nga nagtutudlok han imo pagkatawo, an imo determinasyon, an imo kapasidad, ngan an imo gugma han imo kalugaringon, amo an magpapahimulos han imo kinabuhi.